Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 51 pan 58 ciang. Keimah in vantung pana hong kumsuk a nungta khomun ka hi hi. Hih khomun a ne mi a tawntungin a nungta ding hi. Hih khomun in leitung mite nuntakna dinga ka piak ding ka sa ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Jew mite in, hih pa in i nek dingin a sa bang hong ci piak theih ding ahi hiam, ci-in amau sungah khat le khat a kinial uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, ken a man takpi kong gen in ah, note in Mihing Tapa sa ne loin a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo hi. Ka sa ne a ka si a dawn peuhmah in nuntak tawntungna a ngah hi. Ni tawp ni ciangin tua mi ka thokiksak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka sa in an taktak hi a, ka si in dawn ding taktak ahi hi. Ka sa ne a ka si a dawn peuhmah kei sungah om a, ama sungah kei ka om hi. A nungta Pa in kei hong sawl a, Pa hangin ka nuntak mah bangin kei hong ne peuhmah kei hangin a nungta ding hi. Hih in vantung pana hong kumsuk khomun ahi hi. Na pu na pate un manna ne uh a, a si uh hi. Ahi zongin hih khomun a ne peuhmah a nungta tawntung ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.